Anpar thekthe hor kachochak longlok okorjang atam. Anpar thekthe hor kachochak longlok okorjang atam. He, hor le kelong ta kali, okorjang le kelong ta kali, hor le kelong ta kali, okorjang le kelong ta kali, hor chochak bi namansi longlok okorjang atam. Oh yeah. Hei, ko buklui, komat alongsi nang hor chochak damlo, la-an se le tam nang kelong vok vok det ke. Oh, rokrak bo jo. Konatsi nangphan rokrak nangtheklong mat ko, ne nangpo ho, nangpo chinine ma. Hei, ke monit ta nangchepatar ta bere ri. Nang le nepo pu asonte, ne ke nangphan ke nang mehai thek tang theklong lap ko. Laji ti ko buklui nang ke, laji nangphan ke lam masi nangchohai un-elo. Hala ne nangkaju lam ne nangthaklo ne ko, nang komat aphansi hor chochak damlo, la-an se nang tam nanglong vok vok det ke. Oh, Arnam, kopi ansi nang monit aphan kepalu re mati, laso rokrak aphan ta nang kopi apotsi kepalu relo. Ne ke lun kelun, hala rokrak abang nang mathadun chit, ne komat ne along hor chochak dam masi tamlok vok vok det. Lahai ke ne lun kelun mati, oh Arnam, kopi apotsi nang monit aphan pajok lu re titi mati. Oi, hello, mister, kopisi nang nang bele hello re mati ko, kopisi pasi mi tur lang, ne nangkaju lam ne nangchethan non he. Ba, ko rokrak nang, kopi ansi monit ta nangkaju kisik re mati ko, nang kachini tang lor pile kopisi nang arju re nang helang mati ko. Ah, ne chini tang de pile ko, na chini chinipo mati ko, pe dap pen ne nang hem vangve pelang nonsi vangpi en vedang le, kosonsi nang lam ne nang chinidunpo mati ko, monit ta nang koi tap re si. Laji ti ko nang ke kajok lu chekrong tha ti, kajok lu chekrong tha, ne keng chini derang bak le, vo ki-ok, ano cherok, phaku ek jarong chevek pu komatlo ne te. Ba, ko buklui nang ke nang jirpo aphan ke la-an se tarli bare nang melo ti ko, ne nang chinidunde pulo tangte nang chinidundelo ti ko, alang me nangthan dak non he, lalo pulote ne ta chini chini ke ne tang chethan thupo mati ko. Tangte parnisi aning ve 17 ajo Taralangso along la Karbi Anglong de katalon ahut Ritu Riba pen Shakti Kapoor kevang ahut itum dun rapet ma dun rapet pen te. Dun rapetlo, pi pulo anke. Tangte laso anung ve hol arak lok bongpho lapen te phak-ok kithi lok lin ni, laso ahormu ke nang to nangpacho ma ne to nangpacholo ante nangning chematha tha. Nangsi nangpacholo, pi pulo anke. Laso ajo ke itum banghini arideng along tangka si ke isi ta ave mati ko, okorjang keme dokan kachobi theklong loksi itum ke hol arak pen phak-ok kiphi cho vok vok jun vok vok detlo ko. Hala anam ipiji apor ke anam avedetlo ko. Nang ke hol arak kikong masi nang theklongledetlo. Ne ante pho pratlo ma pu he ko rokrak. O te he ko di buklui, ne ke hol arak kikong masi thang ta nang chinidundetlo he ko anta. Oi te he ko pu ha, non anke ne ke kematha kesunglo. Laso ajo abang itum ining hang aling cheplangdetlo. Non anam kachituji abangsi ne kematha kesung onglo ko. Halaso ajo nang nang chinidundedet van vanlo, nephan phone number nang endundet mati ko laso okorjang he. Arje melo ma cheso klek ko la. Ba, ko buklui nangphan ne phone number nang endundet pu ha ko. Ba, ko nang nang kopai mepiklo he. Halaso ta arje mepik ko, nangphan nang ning dok isi abang phone number nang endundetlo ko. O teri mati sala joklu adhoi joklu mene vang bang monit ke joklu ke joklu parpik lang le ko rokrak nang ke. Bang ke halaso ajo itum he hol arak bongpho lapen te phak-ok kiphi lin ni mati ko icho. Anam si kai sita pi pi pin mati ko. Lasi laso anam nangchehangji aphansi bang phone number nang endundetlo. Penap jongsi itum laso anam si pipe pulo tangte nepai nepo aphan nangthan pidetji ta ho bang ke. Arloso arje melot pu aling alang ali ko cheso klek ko la he. O, tar mane ingchinso, athe mane guti, muta muti chithi ingseroi. Alam abang ke ne nonsi chini pamelang. Halaso ajo itum hor arak bongpho lapen te phak-ok lin ni chodetlo, jundetlo lapen te anam si kai sita pipedet. Amat laso arloso abang ke nang along phone number nang endundetlo, nang jongsi anam pipe pulo tangte laso ajo itum hor ok kecho apor abang ke nangpai nangpo aphan nangthan pidetji pu. Lalo ke di alam abang ke. Kematha chepasung re rino ti ko buklui, nang det kali mati ko kitu nai, ne ta nangchodun mati ko, ne ta nangchitudunpo ti ko. Matha re rino monit te. Ne dolo nang asap ta matha rino, ne ta nangtudunpo. Sita ko rokrak arloso abang ke arje mepik. Arloso arje mepik ajoine si dokan along ta itum ke tangka avepin ta hor arak bongpho phak-ok lin ni kecho dam longlok lo ke ko. Non kachituji ahut abang ke mek lok dai chotpo ke ko. Arloso ajoine methang apran chetorut pho selo ko non anke. Hello silo ti ko buklui, mo non phita arloso aphi kengkeng lapen te bus aphi kengkeng chokatdun nang pupe methang si pho seji pu abang chichini nangji. Choklo, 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 itum banghini ladak hem arlo chingki aret ke nangnelo, komatne inut abang nang arjudun longlok te labangsi lam ethelang, hatovar alom jui damlo nang, hatovar le chethan nang hai lam ke da. Noi ko buklui, ne lam arju tha. Nephu tarlok arlo isi mesen idea vang-etlo, laso idea abang non ne nangphan nangthanpo, nang arju pamenon, nangning aklong pen arju pamenon. Ha, kopi idea lo ko rokrak, la-an set keme ret ke, to, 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 ko nangthan serak, nangthan serak, kopi idea ma ko la-an set keme ret ke ho. 17 ajo Diphu Taralangso along itum abang ke dun kodok kodok inut okorjang dokan kachobi arje melep lep amatsi itum abang ke hala program along Shakti Kapoor tangho, Ritu Riba tangho, lahai atum aphan ke langdundesi laso okorjang arje melep pi abang dokan kachobi along dam amatsi hor arak bongpho lapen te phak-ok lin ni abang chodamdetlo, tangka si ke isi tekang kedetlo amatsi laso okorjang abang ke nang along phone number nang endundetlo mati ko. Lasi non tangka nangpipe pulo tangte nangphan nangpo nangpai aphan nangthan pidetji pusi nangpu mati ko. Lasi ne along eson mesen idea dolo, arju pamenon ne nangthanpo. Itum banghini abang ke nahok pen non tangka chiri ra laso korjang aphan tangka pidam nang. Lapen te itum tangka pidet abang be. Itum banghini nombor chipi chipi ra. Itum banghini ajo kordet, anerlo chokordet, ajo kordet, anerlo chokordet na. Nang le long tame, ne le long tame, itum banghini pen longlo te choklo mati ko, isi velo mati. Lasi itum ke tangka ta pijokje mati ko, laso arloso aphan bai le nang. Nahok pen non itum ke bai le nangpo. Nang le long achok, ne le long achok. Seta itum banghini pen inut ma inut abang ke longvek nangpo, chinilo bo. Laso idea abang nang arju pame non. Lahenlo itum abang ke menlo. Athe tangka pijokje mati ko. Oh, wow, good idea. You black doggy, doggy style. You great idea. You have good idea. Mesenlo korok rak nang laso idea nangthan abang ke. Mesenlo itum banghini tangka pijokje mati ko. Lasi tangka ta pidet nang. Lapen te arloso abang ta chepalongvek nang ko la. Itum program kedun Shakti Kapoor tong ho, Ritu Riba tong ho. Lahai atum aphan ke langdunde pin tangdet le ko. Laso arloso ajoine si. Lasi itum tangka ta pinang lapen te arloso aphan palongvek nang ko la. Sita ko de buklui, eson alam nangning chibi pame tu non malom arloso atum ke pinso atum along poisa kangsip thek pikpik. Lasi nang long tangka jongsi nang hang pulo tangte nang sikai sita piri. Mane chongthuidet, mane chobaidet lason tangka nang kehanglo pulo tangte. Lasi ne nangphan nangthan pamelo non malom arloso atum abang ke pinso atum along tangka kangsip pulote prapikpiklo. Chinilo bo, labang nangning chibi pame tu sita. Yo man, don't worry. I'm Johnny Sins. She is Mia Khalifa. We both can do each other everything, everything. Chinilo bo, chinilo bo. Lapu le kethek serlo pulo tangte keme parpik alam le ko buklui. Non ke thekthedet alam si itum abang ke kai mata vo manghu asonsi ihi le dam ta, ihi le dam ta vo manghu asonsi todun susai mek lok dai prapprut la-an vetlo itum ke thek ke. Ai korok rak nang pinso kalidet ma ko la-an set ke thekthe ret he. Nang kethitang po he ko pinso pulote kali kalang ajat ason ta theklap nangpo, ajat ason ta paphrang lap nangpo ko. Lasi nang ke ajat thekthedet le nang kethitang le korok rak. Oi, prank, prank, prank. Angni kave prank he. Angni kave prank he. Nang chipi serang hon, chinilo bo. Oi, korok rak dokrai lang ma ko bang ahem pu chevang. Tu lo ko jo, itum chethan alam nang nang ajudun longlap ne pine ko, nang ajudun longlap de dokrai lang ma korok rak itum ke. Ko-an lo netum banghini pen nangli long prank do ke la-an se nangli nang kehang ki cigarette he netum banghini pen ko-an lo prank do ke nangthan ik tha te. Nanglitum ke banghini pen 2000 lo prank. Hor arak bongpho lapen de phak o kiphi lim ni mati. Hor arak ke ebong along 200, bongpho lo pulo tangte 1000. Lapen te phak o kiphi ilin along 250. Lim ni lo pulo tangte ko-an lo kele ke 500. Lasi hala 500 abang ke nanglitum halaso kecho ahut nangchipipedet mati. Lasi neli abang ke hala nangchipipedet non an aphi nangchehang ro. Laso apotsi kapamakeup lo. Lasi nanglitum ke 2000 abang nangpivek nangpo. Kali pulo tangte neli ke nanglipo nanglipa aphan nangthanpidetji chinilo bo. O peya, kili paboni nangli ta la-an ke hor arak ebong along 200 pu an ke asapso nangpakom-ik chet tha he. Nangpakom-ik-elo neli ke athe Diphu Taralangso la-an program kethek Karbi Anglong de katalon lapu-an kapalang me adim. Haladak ke nelitum ke hem pen haladak Taralangso along an kepon sitame nelitum sitame ejakong dam krum lapen te ibu krum mati. Lasi nelitum ke ador paso nangkoklo, lasi nanglitum ke kejun nangkok kejundetlo, ador ta nang-ajuje, ajat ta nang-ajuje mati. Lasi non ke nanglitum nangpivek nangpo. Hor arak ebong along 200, neli ke sika isi ta nangpakom kelo. Nanglitum ke 2000 nangpivek nangpo, jongsi nangpipe pulo tangte nanglitum hor kejun apot ke nanglipo nanglipa atum aphan nangthanpidetji chinilo bo. Cheplang plelo, ko buklui, cheplang masi cheplang plelo. Itum banghini ajat alam ta chupudun nangnelo. Kali pulo tangte itum banghini hala ter Taralangso along he kacheplang ketang nang apot ke itum hem nangthanpidetpo. Lasi itum dodun joisi kemelo, penap alom tangka chiri ra chipidamdet nangkok la. Ajat alam ta chedamdun nangnelo. Kali pulo tangte mo itum ke phosetpo mo aphi ke. Lasi do joisi kemelo de. Thang thelo ni nangli ma asapso ta ke matha chepasung-ik nangnelo, nelitum banghini pen 2000 lo ke di kepleng. Lasi nelitum penap arni kangsam nangli hem vangpo, 2000 atangka nangri deng nangpajir-ikpo. Lasi nangli asap ta nelitum aphan nangmatha-ik nangnelo. Lapen te nelitum hala Taralangso along kacheplang ketang nang apor abang ke nelipo nelipa atum aphan abang than-ik nangnelo. Nelitum tangka abang nangchipipo, penap amat nangchipidetpo. To, to, to. Ajat ta nangthanpipelo, sita penap arni kangsam nangtum banghini 2000 nangpipedet pulo tangte neke penap arni kangsam amat nangpai nangpo atum aphan nangthanpidetji chinilo bo. Penap amat nangchipivek nangpo nangtum. Dokrai lang ma korok ra ko, nampelo ma ko itum 2000 atangka kelongpo ke kacheplang ho kecheplangdet amat. Laso arloso arje keme ajoine loklo ko itum. Ritu Riba aphan thekdun longle, Shakti Kapoor aphan thekdun longle. Laso korjang adokan along hor kejun, hor kejun ansi pangthai cholo itum ke. Loss upor loss. Non tangka ta chipi nanglang. Lapen te Taralangso kedun amo thangta ave ko. Kopisi itum banghini kilu ret mati ko. Arloso pulo tangte nang ta inut ne ta inut le ko. Cheplang nelo ko, lason abidi he cheplang nelo itum, asap ta cheplang nelo. Choklo, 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 do jono nangphu chepangsam jino, nangnuvet heloi re nangnelo, lapu rat atum aphan ta ethe theni chingki ponsi nang mati ko jo. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, neli non malom cartoon video mate Karbi funny video abang nangvanpi thekthedet ajoksi neli nanglitum aphan diya nangchohang-iklo. Kopi apot ma pulotangte neli apor chelongledet ajoine si neli nanglitum aphan video kimi abang nangvanpi thekthedetlo. Lasi nanglitum matha-ik nangne, pini pen abang ke neli nanglitum aphan puthot kai mate mesen mesen a-video selam si nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Lasi don marli atum, pini a-video abang ke la-an pensi ington pon-ikkokpo. Lasi nanglitum laso labangso video lang mesen pulotangte nanglitum channel abang subscribe-ik vektha lapen te like pi-ik tha, comment ta pi-ik vektha. To tangte don marli atum, dome thakme, kardom Karbi Anglong.